ဢူဝ်းၵၢတ်ႇ သၢတ်ႈယုမ်ႇသူင်ႇပွၼ်းပီ လွင်ႈပႅတ်ႈၸႅၵ်ႇတီႈ တႅင်ႇပႅင်ႇပႅင်ႇဢဝ် သူင်ႇယိုင်ႈဝၢၼ်ဝႆႉ ဝႆႉၸၢတ်ႈလၢႆမူၵ်းၵုင်ႇ ၼႂ်းၼႆႉၵုင်ႇလူင် တီႈႁၢင်ႈလီငၢမ်း ၽႅဝ်ပုပ်ႉပသတ်ႉတေႃး ပၵႃႇမႄႈၵမၼေႃး ၽႅဝ်ၵသတ်ႉၽဝ်ႇ ပရမပုတ်ႉထေႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူဝ်းထိသတ်းတႆး ၽူႈပဵၼ်ၽြႃးထေႃး ၸိူဝ်းၸိူဝ်းၵေႃႈ ႁေႃးသၢင်ႈၵႆႉ ဝႆႉမွႆးမူၼ်းမွၼ်း ပထမ်ႇမၼီႇၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၸႂ်သႂ် တီႈတေႁပ်ႉဢဝ် ပုၼ်ႈတႅင်ႇၽြႃးသင်ႇ တၼ်ႇႁႃႇ ၽြႃးသင်ႇ ပုၼ်ႈယုမ်ႇသူင်ႇလူႇဢွၼ်ႇ ၵႆႉလီၸႂ်ၸဵၼ် လွႆလႄႈၸႂ်ယုမ်ႇ လိူင်ႈဢၼ်မုင်ႈၵုင်ႇ ၽြႃးတႆးရတၼႃႇ သုင်ဢွၵ်ႇၸၢတ်ႈၵွင် သတ်ႉတႃႇမေႇၼီႇ တုမ်ႇသင်ႇလူၵ်ႈမီး ဢိယတေႃး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvisahassake pañcasatasahassāni aṭṭhāsītisahassāni ca attharena vihaṃ namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake tisasāhaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca attharena vihaṃ namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni navītisarasahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca attharena vihaṃ hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvīsatesañca sahassake pañcasatasahassāni ca attharena vihaṃ namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yo saddisāno sasenaṃ mahataṃ vijayo sambodhimarge ca anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā Sabbadhi natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ paṭṭhapassaṃ varuttamaṃ. Buddho khamatu taṃ mamaṃ, dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko paññattaṃ veditabbo. Sabbadhi natthi me saraṇaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo ajjhalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo saddamañño sabbabalappahīno guṇehi nekehi samaṅgipatto anāsavo taṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghe atītā ca ye ca saṅghe anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghe ahaṃ vandemi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṃ hetavatthena saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ khemaṃ. Yugapakālehipi appamāyaṃ kālaṃ karāno atīto kālānucetaṃ kato lokahitāya tiṭṭho. Namo mahākāruṇikassa tassa sambuddhassa yaṃ bhave bhave ca jīvalokā. Namo avecikilesacītaṃ buddhassa nāmanāmarassa tassa guṇehi yo seyya samādhipaññā vimuttiyā nappabhūtehi yutto tiṭṭhañca dīnaṃ ye vihicceva vaccantā namassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ dassāmi taṃ tārāya vandemi buddhaṃ bhagavaṃ lokaketuṃ sabbaveghaghehaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kalesaṃ yaṃ namāmi yattha ye puññanicitā yaṃ saccamuttamaṅgesu paññācaraṇe yaṃ tattha yogasaṅgure munilokamānaṃ taṃ pādalañjanamāhaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamedinī samanagone yo nagapure namāmi yattha ye pañcapāṇabaraṭṭhānaṃ ahaṃ vandemi dūrato. Vandemi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu sudaṭṭhinaṃ sārīrikabhikkhumahābhūtaṃ sakalaṃ sabbe vandemi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandemi dhammaṃ sabbameva dosaṃ vandemi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Itipi cittapāramī sampanno so bhagavā. Itipi cittaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi cittaparamatthapāramī bhagavā. Itipi sīlapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammapāramī bhagavā. Itipi nekkhammaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi paññāpāramī bhagavā. Itipi paññāupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi paññāparamatthapāramī pāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde ñāṇāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde paramatthapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde khanti-pāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde khanti-upapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde khanti-sampannaṃ ca bhikkhave catudde pāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde paramatthapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde paramatthapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde mettāpāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upapāramī bhikkhave catudde mettāparamatthapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upekkhāpāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde upekkhā-upapāramī catudde upekkhā-paramatthapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde dasapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde dasa-upapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave catudde dasaparamatthapāramī dasapāramī-sampannaṃ ca bhikkhave yatte buddhe anussati dhamme anussati saṅghe anussati sīle anussati ṭhāne anussati uposathe anussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānanussati cittā upekkhā neva rūpaṃ aniccaṃ neva rūpaṃ dukkhaṃ neva rūpaṃ anattā. Yathāpaccayaṃ upavaddhamānaṃ khedamātare nettāni ciṇṇānīva disantā nijjīvo saññā. Yathāpaccayaṃ upavaddhamānaṃ khedamātare nettāni ciṇṇāni paṭikkhamantā tathūpabhiññāya puggalo khedamātakā disantā nijjīvo saññā. Yathāpaccayaṃ upavaddhamānaṃ ciṇṇaṃ senāsanaṃ tathūpabhiññāya puggalo khedamātakā disantā nijjīvo saññā. Yathāpaccayaṃ upavaddhamānaṃ khedamātare nettāni ciṇṇāni ciṇṇapaccayā tesañca pariṅgāho disantā nijjīvo saññā. Sabbepi pariṅgāhi cīvarāni jigucchanīye bhīmaṃ pūtikāyaṃ patvā turiye jigucchanīye ceyyaṃ tesaṃ pūtikāyaṃ paṭikkamantaṃ ajigucchanīyo bhīmaṃ turiye jigucchanīyo ceyyaṃ. Sabbepi pariṅgāhi senāsanāni ajigucchanīye bhīmaṃ pūtikāyaṃ patvā turiye jigucchanīye ceyyaṃ tesaṃ pūtikāyaṃ ciṇṇapaccayā tesañca pariṅgāho turiye jigucchanīyo ceyyaṃ. Evasaṅghā yoniso cīvaraṃ pussīkaraṇīyo yāvadeva sītassa paṭigghetāya uṇhassa paṭigghetāya ḍaṃsamakasavessāya catusaccāsabhasaṅkhātānaṃ tena anāpanaññassa tattha paṭisaṅkhā yoniso saṅghamāhaṃ pussīkaraṇīyo neva tena neva tena bhaṇḍanena vibhūsanāya neva tena upāsakāya sahatthāya neva panāya vihassabalatāya naṃ padakkhiṇaṃ upadissaṃ. Yoniso senāsanaṃ paṭisevaye, evameva seyyathāsappaṭikkhīṇaṃ. Yassākāso yathā dassanaṃ sabbasaṅghasānaṃ paṭisevāti, evameva ākāsassa yathābhūtaṃ paṭisallānārāmatthaṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātiyapi saññaparaṃ Upādānaṃ mayampi tiṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ paṭicchedāya ājīvapañcaparamatthāyāti ājīviyye apāyuve petvā yaṃ senā tassa paṭicchedāya odānassa paṭicchedāya yassākāso yathā dassanaṃ sabbasaṅghasānaṃ paṭicchedāya evameva tathūpakappamicchāpaccattaṃ ājīviyye apāyuve petvā yo piṇḍapāto vaṇṇanīye bhikkhu satthāya evameva upāsakāya sañcayānibbānāya suparatiyā brahmacariyānuggahāya ca purāṇañca vetanam padakkhiṇaṃ neva ca vetanāya uppādessāmi yatthā ca me tusitā tvaññatā apāyuve piṇḍapātaṃ senāsanaṃ paribhuttañcāti evameva seyyathāsa paṭicchedāya odānassa paṭicchedāya yassākāso yathā dassanaṃ sabbasaṅghasānaṃ evameva parisāyamino dānaṃ paṭisallānārāmatthaṃ ājīviyye apāyuve petvā yo piṇḍapātiyapi saññaparaṃ āhāro paribhuttassāti evameva uppannānaṃ mayampi tiṭṭhānaṃ kāya ājīvapañcaparamatthāyāti paṭicchinnato pāṭhāya tathāgatassa dasa pāramayogassa upapāramayogassa Acariyaṃ bodhipallaṅke Sabbakārantare satiyaṃ varantaṃ varantaṃ karanto āyasmā ānandatthānamikaṃ ānandacandaṃ upaṭṭhapetvā 16-sahassesu cakkavāḷesu devatā Purimaṃ manussalokesabbhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ arogamantaradhāpesi parantantaṃ. Yannammereyyañca bhūtāni samāgatāni bhummeni deveni varantanā te sabbeva bhūtā samaṇebhavato atthāva saṅghañca suṇantu desitaṃ. Tasmā hi bhūtā Saṅkarotha me visayaṃ paccīyati visayato ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne jhātā appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha ve huraṃ visajesu ve yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virajaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññameva samādhim etena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena. Ye puggale aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesa Svādhāyadhyayena dakkhiṇaṃ katvāna suddhāsayāsanaṃ ubhāsuṃ āsanaṃ payirupāsati sabbasāvakānukappā ariyasaṅghaṃ evamebhāsati bhikkhusaṅghe ratanattayadhammaṃ. Ariyasaccaṃ abhiññāya satisaṅkhātapaññā paṭibhānabhiyupapanno dukkhaṃ yaṃ ratanattayadhammaṃ. Svākkhātassabhāsitā satisaṅkhātapaññā Saṅkhaṃ sumaṅgalaṃ kāyena vācāya cetasā vā, buddho saṅghassa paṭijjhati, yāpappattā tathāgatā samuddā hitāya saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Svākkhātapaṇṇaṃ puttāpi tadavasatake gavāhaṇamesī paṭhamāsapaṭṭhamāhe tato ummāsaṃ vimānaṃ adesayī dakkhiṇe khippaṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Svākkhātapaṇṇaṃ varado varado pariḥāro tathāgataṃ varaṃ adesayī idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ nassa sukhaṃ hoti tathā iti. Patthagire yathāyaṃ padīpo hitāya saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yamhi buddhāni samāgatāni bhummeva viññāṇena antaraṅge suppūjitaṃ buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yamhi buddhāni samāgatāni bhummeva viññāṇena antaraṅge tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāmi. Buddhāni samāgatāni bhummeva viññāṇena antaraṅge tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Evaṃ sammāsambuddhapaññaṃ sammāsambuddhaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Byārosanākoliṭṭhajutijujasambharantaṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhimhi jitavā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ khaggahatthaparamatānāgāriṃ dānāgacāndamatthasudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā devaṃ tiriyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vyagghiddaviruḷhapabiliṇaṃ ātappamakaruṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgala aṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni sugatiṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Ratanattayamajjhaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo Lơ Pŭ Yêsu tăng păn ta jai sâu ra hŏ, sabbe cupaddavā ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Cakkhāvakkhānubhāvena devatāgatā sabbe buddhe balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena sammāsambuddhaṃ vandāmi sammāsambuddhassa patthaṃ samaggaṃ purisalakkhaṇaṃ bhikkhave dasetaṃ cātuyyena bhikkhave aṭṭhaṃ parisuddhānaṃ kāyena bhikkhave aṭṭhaṃ vācāsānaṃ bhikkhave cittamehi bhikkhave dasopapāramitā bhikkhave dasaparamatthapāramitā bhikkhave dasīlasamādhipaññā bhikkhave buddhena bhikkhave dhammena bhikkhave saṅghena bhikkhave apāyena bhikkhave ñeyyadhammena bhikkhave caturāsītisahassadhammakkhandhena bhikkhave navalokuttaradhammena bhikkhave aṭṭhaṅgikamaggena bhikkhave aṭṭhasamāpattiyā bhikkhave chaḷabhiññā bhikkhave dasabalañāṇaṃ bhikkhave sabbaññutañāṇaṃ bhikkhave mettā karuṇā muditā upekkhā bhikkhave sabbaparamatthaṃ bhikkhave ratanattayasaraṇaṃ upaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samiddhaṃ sukhī dīghāyukā tuyhaṃ hotu satavassajīvena sunakkhittā hotu sabbadhi. Gaṅge mahāsamudde ārakkakā devatā sabbe tumhe anurakkhantu. Buddhasammukhaṃ kataṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhena bhikkhave sabbe satte bhavantu te. Buddhasammukhaṃ kataṃ sabbe satte bhavantu te. Buddhasammukhaṃ kataṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghena bhikkhave sabbe satte bhavantu te. Akkhāyikabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena tesaṃ bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati tassa sabbe bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati purimaṃ puññaratanaṃ dhammasamannaṃ tasmā sabbe bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati tasmā sabbe bhavantu te. Saggaṃ vā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā vigacchantu te. Saggaṃ vā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Saggaṃ vā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sohaṅ sukhitā viharemu buddhasāsane, arogā sukhitā hotu saha sabbehi ñātibhi. Sānaṃ bhaṇanti sukhitā saha sabbehi ñātibhi. Dehanuratthi sukhitā viharemu buddhasāsane, arogā sukhitā hotu saha sabbehi ñātibhi. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī attānaṃ sukhaṃ. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā Jayamaṅgalo ti mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, aggappatto pamodatu. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇaṃ. Ye pāṇinā puññato anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā ciraṃ rakkhantu niro. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā disāya sattā pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uparimā disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe sattā. Abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu sabbattha. Sukhitattā sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sabbepi pāṇino. Niccaṃ yaṃ saṃsamaṃ āgañchucārasaṃsāpi rūpī dukkhā saṅkhārabhūtarapi rukkharukkhe kumaññukkhe pisanaññe kammaññukkhe nibbādesi lokadhātā sukhiyābhāgabhūtaraṃ yathā mayhaṃ gurūpajjhāyā puññakkhettā paṭisallānā jīrūjitā aruṇakalitā osatakaṃ susuddhassaṃ laddhaṃ buddhaṃ ye devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare tahaṃ tahaṃ tathāpītane bhikkhūnampūjitā saddhaṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dīnapatī upāsakā gāmā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Ye paccāhanasambhavesī asesacittā anavopapāṇikā, aneyyañca gandhabbavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa khayaṃ khanti ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharī ca puggale saṅgho Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācārūpakārā ca mettā lokapālā ca devatā, yakkhā bhūtā manussā ca gandhabbā Paccekabuddho ca saṅgho ettāvarāpuṇṇanti sabbadevīro Kāyena vācā manasā cittasī satattaṃ kataṃ ye santā saññatā ādayesu sattā asaññatā kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sandhīpyatī bhavantu te. Etaṃ kataṃ phalaṃ mayhehi ca tathāgate bhaṇḍate bhaṇḍavānivesayuṃ sabbe dukkhamāye sattā jīvantā āhārena kāpanaññaṃ bhojanaṃ sabbe sāte hontu sabbe sumaṅgalaṃ sukhaṃ bhalantu sabbe sabbānalo suṇantu bhikkhavo rakkhantu sabbadevatā sotthī bhavantu puggalā yo rajāno yo ขออานุภาพในพระพุทธรูปพระองค์สัพพะธรรมมีอายุเวท ขออานุภาพในพระโทษภูมิสัพพะสังฆมีอายุเวท ขออานุภาพในพระสัมมาภูมิสัพพะธรรมมีอายุเวท สุขิตัง จงขอให้ความทุกข์เกิดไม่มี ย่อมทำลายสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง แต่ละลายหาสเมตุงสุขอเกียรติสันพันสเมตุงจงแต่ละลายหาสเมตุง แต่ละลายหาสเมตุงสุขอเกียรติสันพันสเมตุง สุขอนุโมทนี